Que la paix du Christ soit avec vous. Bienvenue sur le rythme de la prière. Laisse ce message toucher ton âme. Respire profondément. Ouvre ton cœur. Je vais te parler. Mon enfant, respire doucement. Laisse le bruit du monde s'estomper un instant. Je veux que tu entendes ma voix, celle qui parle dans le calme, pas dans le tumulte. Celle qui réchauffe l'intérieur, pas qui frappe à l'extérieur. Je sais ce que tu ressens. Tu avances dans ce monde comme à travers un brouillard épais, et parfois, tu as l'impression que je ne suis plus là. Tu me cherches dans les grands signes, dans les miracles visibles, dans les réponses immédiates. Et quand tu ne trouves pas, tu crois que je me suis éloigné. Mais c'est faux. Je suis là plus près que ton souffle. Quand tu t'assieds, seul, dans la nuit, avec des pensées trop lourdes pour ton cœur fatigué, je suis là. Quand tu souris devant les autres, mais que ton âme pleure en silence, je suis là. Je suis dans cette larme que tu retiens, dans ce soupir profond que personne n'entend. Je suis l'époux silencieux de ton âme. Sens-tu la lumière du matin qui glisse à travers la fenêtre? Je suis là. Entends-tu l'oiseau qui chante sans raison? Je suis là. La main d'un ami, un regard bienveillant, un souvenir doux venu de nulle part. Tout cela, c'est moi qui t'effleure le cœur. Tu me cherches dans les hauteurs, mais je suis aussi dans les petites choses. Tu crois que je ne parle pas, mais c'est que tu écoutes parfois avec la peur, et non avec la foi. Je ne t'ai jamais quitté, et je ne le ferai jamais. Même quand tu t'éloignes, je reste là, immobile, fidèle, patient. L'Éternel est proche de ceux qui ont le cœur brisé, et il sauve ceux qui ont l'esprit abattu. Psaume 34, 18. Je suis là quand ton cœur se brise. Je suis là quand ton espoir vacille. Je suis là, et je ne te lâche pas. Je vois ce que personne ne remarque. Je lis ce qui se passe derrière tes sourires. Je connais ce combat silencieux que tu mènes chaque jour. Personne ne voit les nuits blanches, les soupirs étouffés, les pensées que tu caches. Mais moi, je suis là dans cet invisible, et je t'assure, tu n'es pas seul. Je t'ai vu pleurer sans faire de bruit, je t'ai vu te forcer à tenir bon alors que tout en toi criait l'épuisement. Je t'ai vu tendre la main vers le vide en espérant que quelqu'un la saisisse. Et dans ce vide, c'est moi qui étais là. Quand tu n'avais plus la force de parler, je comprenais le langage de ton silence. Quand tu pensais que personne ne t'écoutait, j'étais à genoux près de toi, attentif, présent, pleinement là. Venez à moi, vous tous qui êtes fatigués et chargés, et je vous donnerai du repos. Matthieu 11, 28. Tu n'as pas besoin d'être fort devant moi, tu peux t'effondrer. Dépose ton fardeau, laisse ton âme respirer. Tu n'as rien à prouver, aucune performance à offrir. Je ne mesure pas ton amour par ta résistance, mais par ta confiance, même fragile, en ma présence. Je ne suis pas un Dieu distant, haut perché dans les cieux. Je suis celui qui s'abaisse jusqu'à la poussière pour essuyer tes larmes. Je suis celui qui porte avec toi ce que tu ne peux plus soulever. Et quand tu chancelles, c'est sur mes épaules que je te porte. Tu penses devoir comprendre tout ce qui t'arrive pour continuer à avancer? Non, mon enfant. Je ne te demande pas de tout comprendre. Je suis le sens quand tu ne vois pas de direction. Je suis la lumière quand tu ne vois plus de chemin. Et je suis cette main tendue dans l'obscurité. Tu n'es pas seul. Pas aujourd'hui. Pas demain. Jamais. Je t'aime. Pas un amour que l'on gagne. Pas un amour que l'on mérite. Pas un amour fragile, instable, changeant, mais un amour qui t'a précédé, qui t'a enveloppé avant même ton premier souffle. Avant que tu ne fasses quoi que ce soit, ni bien ni mal, je t'aimais déjà. Je n'ai pas attendu que tu pries. Je n'ai pas attendu que tu comprennes. Je n'ai pas attendu que tu sois mieux. Mon amour ne dépend pas de toi, mais de moi. Et je ne change pas. Je t'ai aimé d'un amour éternel. C'est pourquoi je te conserve. Ma bonté,
Jérémie 31, 3. Quand tu tombes, je ne recule pas. Quand tu te salis, je ne détourne pas les yeux. Je suis le père qui court vers son enfant, celui qui serre même l'enfant perdu, celui qui embrasse même les mains encore couvertes de poussière. Je ne suis pas fatigué de toi. Tu pourrais tomber 1000 fois. Je tendrai ma main 1000 fois. Je ne mesure pas ton cœur à tes échecs. Je regarde plus loin, plus profond, plus vrai. Je vois la beauté que j'ai déposée en toi, même quand toi, tu n'y crois plus. Tu essayais de faire mieux pour mériter mon amour, mais tu n'as rien à prouver. Mon amour n'a pas de condition. Il est ton droit de naissance. Je t'aime quand tu avances dans la foi, mais je t'aime aussi quand tu restes paralysé, dans le doute. Je t'aime quand tu loues mon nom, mais je t'aime aussi quand tu n'as plus la force d'ouvrir la bouche. Il n'existe pas de moment où je cesserai de t'aimer. Pas un jour, pas une heure, pas une seconde. Tu es à moi. Et mon amour pour toi ne faiblira jamais. Tu ne le sais peut-être pas, mais tu es le fruit d'un dessein divin, un projet sacré né de mon cœur. Je ne t'ai pas créé à la hâte ni par accident. Je t'ai façonné et, avec soin, patience, amour, chaque ligne de ton visage, chaque battement de ton cœur, chaque particularité qui fait de toi, toi, c'est moi qui les ai posées là. Tu n'es pas un hasard dans l'univers. Tu es un chef-d'œuvre intentionnel dans la main du Créateur. Tu m'as tissé dans le ventre de ma mère. Je te loue de ce que je suis une créature si merveilleuse. Psaume 139, 13, 14. Oui, tu es merveilleuse. Même si on t'a dit le contraire, même si tu t'es dévalorisé, même si le monde a tenté d'éteindre ta lumière. Regarde le ciel étoilé. Je l'ai fait. Regarde l'océan, vaste et profond. Je l'ai façonné. Mais quand je t'ai créé, j'ai soufflé une part de moi en toi. Tu es porteur d'une beauté unique que personne ne pourra reproduire. Il y a quelque chose en toi que je n'ai mis en personne d'autre. Tu es irremplaçable. Et quand tu doutes de ta valeur, quand tu regardes ton reflet avec honte, quand tu penses que tu n'as plus rien à offrir, regarde la croix. Regarde jusqu'où j'ai été pour toi. Je ne suis pas mort pour une erreur, je suis mort pour un trésor. Pour toi. Tu es mon œuvre. Ma signature est sur ton âme. Et chaque fois que tu te méprises, c'est mon image que tu insultes. Mais même dans ton rejet de toi-même, je te regarde avec fierté. Tu es précieuse parce que tu es à moi. Je connais les endroits de ton cœur que personne ne touche, les souvenirs que tu caches même à toi-même, les blessures anciennes qui saignent encore sous la surface. Tu as été blessé, pas une fois, mais souvent, par des mots durs, par des silences froids, par des absences injustes. Tu as donné et on t'a abandonné. Tu as aimé et on t'a rejeté. Tu as tendu la main et on l'a ignoré. Et tu t'es dit, je ne vaux rien. Je ne suis pas digne d'être aimé. Mais je viens te dire aujourd'hui avec une tendresse que seul un père peut offrir. Je vois tout ce qui a été brisé en toi, et je ne détourne pas le regard. Il pense ceux qui ont le cœur brisé, et il guérit leurs blessures. Psaume 147, 3. Tu n'as pas à cacher ta douleur avec moi. Tu peux venir tel que tu es, abîmé et fatigué et désorienté. Je suis le Dieu qui restaure, celui qui ne jette pas les fragments, mais qui les rassemble un à un, pour en faire une œuvre nouvelle, encore plus belle qu'avant. Ce que les autres ont détruit par négligence, ce que le temps a emporté sans retour, ce que l'injustice a volé, je peux le rendre d'une manière que tu ne soupçonnes pas encore. Non, je ne t'ai jamais promis une vie sans larmes, mais je t'ai promis ma présence dans chacune d'elles. Tu n'as jamais pleuré seul, pas une seule fois. À chaque soupir, ma main était là, sur ton épaule, sur ton âme. Et là où tu ne vois que ruine, moi,
Je vois déjà le jardin en train de pousser. Reste près de moi, car je reconstruis doucement ce que les tempêtes ont essayé de briser. Tu regardes ta vie et tu vois des interruptions, des impasses, des retards, des déceptions. Mais moi, je vois une trajectoire invisible, une route qui s'élève dans le silence. Je n'ai jamais cessé de t'écrire. Je n'ai jamais posé le stylo. Même lorsque tu pensais que plus rien ne bougeait, je traçais un chemin sous la surface. Même dans le chaos, je suis à l'œuvre. Même quand tout semble flou, je suis en train de bâtir. Chaque saison d'attente est une graine. Chaque silence est un sol sacré où je plante l'avenir. Car je connais les projets que j'ai formés sur vous. Projets de paix et non de malheur, afin de vous donner un avenir et de l'espérance. Jérémie 29, 11. Tu crois que c'est fini? Ce n'est que le commencement. Tu crois avoir raté le bon moment, pris le mauvais virage, perdu ta chance? Mais je suis celui qui restaure le temps. Ce que tu crois perdu, je peux le ressusciter. Ce que tu crois mort, je peux te le faire vivre. Il n'y a pas de détour que ma grâce ne puisse redresser. Pas d'histoire trop brisée que je ne puisse réécrire. Je ne travaille pas selon les horloges humaines. Je travaille selon l'éternité. Et même ce qui semble inutile aujourd'hui, je l'utiliserai demain. Tes échecs, je les transformerai en témoignages. Tes cicatrices, elles deviendront des signes de victoire. Ton désert, il fleurira. Tu n'as pas à tout comprendre maintenant. Mais je t'invite à faire un pas, même petit. Un pas vers la confiance. Un pas vers ce que tu ne vois pas encore, mais que moi, je tiens déjà dans mes mains. L'avenir n'est pas fermé. Il m'appartient. Et je te le redis, j'ai un plan pour toi. Pourquoi continues-tu à porter un poids que moi, j'ai déjà enlevé? Pourquoi revisites-tu encore et encore les mêmes fautes, les mêmes regrets, les mêmes silences? Tu te tiens devant moi avec un cœur honteux, les yeux baissés. Mais je ne te regarde pas avec colère. Je t'ai déjà pardonné, arrête de t'accuser. Tu ne peux pas changer hier, mais moi, je l'ai déjà effacé. Pas ignoré, pas repoussé, effacé, purifié, racheté. Si nous confessons nos péchés, il est fidèle et juste pour nous les pardonner. 1 Jean 9. Mon pardon n'est pas partiel. Il n'est pas conditionnel. Il n'est pas suspendu à ton comportement futur. Il est complet. Il est immédiat. Il est gratuit. Et il a été scellé dans le sang de mon Fils. Alors pourquoi continues-tu à vivre comme si tu étais encore coupable? Tu n'es pas ce que tu as fait. Tu es ce que je dis que tu es. Et je dis que tu es purifié, lavé, racheté, libéré. Ton passé n'est plus ta prison. Ne reste pas enchaîné à des chaînes que moi j'ai déjà brisées. Ne laisse pas la honte parler plus fort que ma voix. Car ma voix dit « Tu es libre. Pardonne-toi. Regarde-toi comme je te regarde. Avec tendresse, avec patience, avec la joie de celui qui voit déjà en toi une beauté restaurée. Marche dans la lumière de mon pardon. Relève la tête. Tu n'es plus un et esclave du passé. Tu es mon enfant, libre de marcher sans crainte, dans la dignité retrouvée de celui, de celle que la grâce a réhabilité. Tu regardes autour de toi et tu ne vois rien bouger. Les prières montent, mais le silence te répond. Tu avances, et c'est toujours la même montagne, le même désert, le même mur. Alors tu te dis, peut-être que Dieu ne m'a pas entendu. Peut-être qu'il ne se passera rien. Mais mon enfant, je suis à l'œuvre, même quand tu ne vois rien. Je travaille dans le secret, je construis dans l'invisible, je prépare ce que tu ne pourrais même pas imaginer. Tu vois une terre sèche. Moi, je vois une graine qui germe lentement sous la surface. Et cette graine, c'est ma promesse. Elle ne crie pas, elle ne fait pas de bruit, mais elle vit, elle pousse, elle grandit, car rien n'est impossible à Dieu. Luc 1,37. Tu crois que c'est trop tard?
que c'est trop cassé, trop compliqué. Mais je suis le Dieu qui ouvre des mers, qui ressuscite les morts, qui change l'eau en vin. Ton miracle n'est pas perdu, il est en chemin. Et s'il tarde, ce n'est pas pour te punir. C'est pour te préparer. Prépare ton cœur. Car je suis un Dieu de saison, et chaque saison a son fruit. Même l'hiver a son sens, même le silence porte la voix. L'aube est proche, les premières lueurs perçant déjà la nuit. Tu ne les vois peut-être pas encore, mais elles sont là, à l'horizon de ton espérance. Accroche-toi, tiens bon, et bientôt tu comprendras pourquoi tu as dû traverser cette nuit. Car lorsque la lumière paraîtra, elle viendra avec un miracle que seul le ciel pouvait écrire. Reste près de moi. Quand le sol tremble sous tes pas, quand les repères tombent les uns après les autres, quand la peur chuchote à ton oreille des scénarios d'ombre, cours vers moi. Ne t'éloigne pas, mon enfant. Ce monde essaiera de t'attirer loin de mon cœur, par la distraction, par le doute, par le découragement. Mais rien ne remplacera ma présence. C'est là, et là seulement, que ton âme trouve sa vraie maison. Je suis ton refuge, ton abri quand la pluie tombe sans prévenir, ton rocher quand tout vacille. Ton Père, pas comme ceux que tu as peut-être connus, mais le Père parfait, immuable, constant, doux et fort. Je suis avec vous tous les jours, jusqu'à la fin du monde. Matthieu 28, 20. Tu n'as pas besoin de toujours comprendre. Tu n'as pas besoin de faire semblant. Viens avec tes doutes, viens avec ta fatigue, viens avec ton cœur tel qu'il est. Je t'accueille. Il n'y a pas de moment où je te repousse, pas de jour où je t'abandonne. Ma fidélité n'a pas d'horaire. Elle veille même quand tu dors. Reste près de moi, et tu verras que la tempête peut rugir, mais elle ne t'emportera pas. Reste près de moi, et tu verras que même dans la vallée, ma lumière éclaire chaque pas. Alors maintenant, respire. Pose ton front contre mon cœur. Écoute-moi te dire encore une fois, avec tout l'amour que j'ai. Tu es entre mes mains, et dans ces mains tu es en sécurité.